perarihen kita duana. Bagi peri si dua-dua, endah sada erida bage duana. Asa banci turang kukelengi, sepengejapen min pagi ateku kita, seperukuren, seperarihen kita duana. Bagi gerbong sada nioga, ku ja sada ku je pagi duana. Lawes kin pe aku ku datas uruk meganjang, kena man tatapenku ndai karongku. Lawes kin pe aku naluri pasar si nggedang, kena man daramenku murah ateku. E maka turiken dage ukurndu, ula lasangken ateku ngena e. Kena si kuarapken ngura-ngurai pusu mama piringndu. Kena si kuarapken ngura-ngurai pusu bagi sura-surandu. Kam si kucuma, buah page nisuan. Kam si erbinaga, mbue pagi untungna. Si mbaru erjabu, jumpa bulan matawari. Enda pertoton kami, enda pengarapen kami, meruah-ruah si regi-regi, mejuah-juah kam kerina si megi-megi. Tuhan, kami mohon kasih kuasa-Mu tercurah menyertai acara demi acara nanti, dan terlebih kami berucap syukur atas kasih Bapa, kebaikan Bapa. Kami seluruh keluarga besar Sembiring dan Tambar Malem merganya udah ada di tempat ini guna untuk acara pembukaan kunci dan bengkak rumah yang baru, Tuhan. Amin. Ini semua karena berkat Tuhan. Ini semua karena kasih kebaikan Tuhan. Sehingga keluarga ini telah diberkati, telah terjawab doa-doanya, Bapa. Kami mohon kuasa Tuhan terus mengasihi, menjaga, melindungi, dan memberkati keluarga ini. Amin. Begitu juga, Tuhan, beberapa saat lagi nanti kami akan membuka kunci untuk acara ibadah gereja kami dan acara keluarga selanjutnya, Tuhan. Tuhan, bentengi kami oleh bilur-bilur darah-Mu, lingkupi oleh sayap-Mu, sembunyikan di balik salib-Mu, tercurah kasih-Mu, tercurahlah kemuliaan-Mu, sehingga acara demi acara nanti semua berjalan dengan lancar. Dan Tuhan juga berikan cuaca yang terbaik. Sukacita surgawi mengalir tengah-tengah ibadah ini, tengah-tengah acara demi acara ini, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami, Putra Roh Kudus, kami berdoa. Dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami, acara demi acara akan kami kerjakan. Haleluya, terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Amin. Dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi. Mengalir kasih dari takhta Bapa. Mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir. Mengalir, memenuhi hidupku. Mengalir. di depan rumah yang mau kami buka kuncinya pada hari ini. Kami percaya, Tuhan, Engkau hadir di tempat ini. Engkau urapi kami semua di tempat ini, terlebih-lebih keluarga Bapak yang masuk rumah baru pada hari ini. Berkat-Mu melimpah, Tuhan, sehingga kami memulai pembukaan kunci dan memulai ibadah kami. Kami percaya Engkau tetap memberkati dan melindungi kami semua yang hadir di tempat ini. Amin. Terpuji, terpujilah nama-Mu, Bapa. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucapkan syukur kami. Haleluya. Amin. Nah, beken bana. Man Bapak ya. Beken Bapak. Iya, penyerahan kunci. Kunci dari tukang. Ya. Enggo, siap, bodoh. Mari. Saya semua melihat. Kita lebih. Kita. Pada hari ini, keluarga Bapak Rehan, tanggal 30 bulan 1 2025. Saya buka rumah ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Untuk rumah tempat damai sejahtera dan sukacita dari Tuhan, menjadi tempat di mana kasih Tuhan dapat dirasakan. Dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Banci. Mau begini. Ya. Putar sendiri. Haleluya. Shalom. Halo. Dari belakang pun bisa masuk, dari belakang. Yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidup. Sekali lagi kita katakan bagi Tuhan, terima kasih, Tuhan. Terima kasih. pada hari ini kita sangat bersyukur dan berterima kasih buat keluarga daripada Bapak Rehan. Walaupun acara banyak, tetapi keluarga ini mengutamakan Tuhan hadir di tengah-tengah. Dan dia, rumah ini buka kunci, tapi yang membuka kunci suruhnya Tuhan dulu untuk masuk ke dalam. Inilah rumah. Kita percaya rumah ini akan untuk menjadi tempat beristirahat oleh keluarga ini, ya. Tempat berkumpul, tempat berteduh, dan tempat berlindung, khususnya tempat memuliakan nama Tuhan. Ya. Enda nina kalak Karo, Bapak Rehan dan Ibu, pangen rumah e erpasir-pasir asangken bersih. Berarti enda erpasir-pasir, nterem usur keluarga reh, ras keluarga pe tampil je. Arapenta Tuhan hadir di tengah-tengah enda, jadi keluarga pe datang dengan sukacita untuk wari-wari selanjutnya. Makana firman Tuhan dengkehken pada wari enda, yaitu di dalam Ulangan 8:11 sampai 18. Coba. Hati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan Allahmu dengan tidak berpegang pada perintah, peraturan, dan ketetapan-Nya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, dan supaya apabila engkau sudah makan dan kenyang, mendirikan rumah-rumah yang baik serta mendiaminya. Terus sampai 18. Dan apabila lembu sapimu dan kambing dombamu bertambah banyak, dan emas serta perakmu bertambah banyak, dan segala yang ada padamu bertambah banyak, janganlah engkau tinggi hati, sehingga engkau melupakan Tuhan Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari rumah perbudakan, dan yang memimpin engkau melalui padang gurun yang besar dan dahsyat itu, dengan ular-ular yang ganas serta kalajengkingnya, dan tanahnya yang gersang, yang tidak ada air. Dia yang membuat air keluar bagimu dari gunung batu yang keras. Dan yang maka, janganlah kau katakan dalam hatimu, "Kekuasaanku dan kekuatan tangankulah yang membuat aku memperoleh kekayaan ini." Tetapi haruslah engkau ingat kepada Tuhan Allahmu, sebab Dialah yang memberikan kepadamu kekuatan untuk memperoleh kekayaan dengan maksud meneguhkan perjanjian yang diikrarkannya dengan sumpah kepada nenek moyangmu seperti sekarang ini. Dalam nama Tuhan. Firman Tuhan pada hari ini yang kita dengarkan ini mengingatkan kepada kita semua di tempat ini bahwasanya dulu Tuhan kita Yesus Kristus di masa zaman Israel. Ya. Tentang perjalanan mereka yang lamanya 40 tahun. Bahwasanya mereka tetap Tuhan yang menyertai mereka di perjalanan walaupun bertahun-tahun. Bahwasanya mereka itu tidak tahu dia keluar daripada perbudakan. Terus Tuhan ini terus menyertai dia. Dia membuktikan oleh kuasanya bahwasanya ketika mereka butuh air, walaupun air tengah terik matahari, tetapi dia mengeluarkan air. Enda man bandu, bereken lau kam, la butuhndu kam kusertai, nina Tuhan. Ena ka kubereken bandu nakan, engkap manna, nina merenda. Ena nakanndu bereken kami. Andai lang kalak Israel enggo kelaparen, keluar daripada tanah perbudakan, saudara. Bage me kekelengen Tuhan e. Jadi bage man banta gundari terlebih-lebih i bas wari si sendah. Begitu juga dengan keluarga Bapak Rehan pada hari ini. Tuhan menggambarkan bangsa Israel bagaimana dia menyertainya. Dan kita percaya, ya Bapak Rehan, pada hari ini, bahwa di tempat kita ibadah ini, di rumah baru keluarga Bapak Rehan ini, Tuhan juga hadir pada hari ini, tempat ini. Amin. Amin. Jadi engkau jangan melupakan Tuhan Allahmu dengan tidak berpegang pada perintah peraturan yang kutetapkan, yang kusampaikan kepadamu pada hari ini. Jadi keluarga Bapak Rehan, ya, Ini firman Tuhan mengajari Bapak dan Ibu dan kami semua di tempat ini. Hati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan Allahmu. Ya. Dengan tidak berpegang kepada perintah-Nya, peraturan dan ketetapan-Nya yang kusampaikan kepadamu. Si kupeseh man bandu gundari, aku melalui aku, tapi kebenaran firman Tuhan si sampaiken man bandu. Dan supaya apabila engkau sudah makan dan kenyang, mendirikan rumah-rumah yang baik dan mendiaminya, makan dan kenyang, nakanndu, perlengkapenndu enggo ibereken Tuhan, bahkan rumahndu gundari mbaru enggo ibereken Tuhan. Enda maksud firman Tuhan. Dan apabila lembu sapimu, kambingmu, dombamu bertambah banyak, dan emas serta perakmu bertambah banyak, dan segala yang ada padamu bertambah banyak, ande pe, erbena hartandu, jumandu, emasndu, erbena duit melala bas bank susunndu. Maksud firman Tuhan, enda kerina bas aku nari. Maka lit kari cakap firman Tuhan, "Jangan engkau tinggi hati." Enda kap kebenaran firman Tuhan pada hari enda. Enggo pe kita siban rumah baru, tempat kita berlindung, tempat kita beristirahat, enda kerina bas hatindu, enda kerina labo kepandengku, tapi kerna Tuhan nge enda maka lit enda kerina. Sehingga melalui kebenaran firman Tuhan enda, aku percaya, mulai jenda nari terus ku pudi, kam semakin hari semakin bergandengan tangan untuk memuji, muliakan nama Tuhan di rumah enda. Semakin sehati sepikir kam, terlebih-lebih sada nari si kueteh kam nterem keluarga, baik keluarga Mama Rehan, Bapak Rehan. Ini juga pupuk gua maka kam sehati sepikir, bergandengan tangan, terlebih-lebih kelengi orang tua. Kam orang tuandu dua belah pihakna denga si man kelengen. Enda pe ola kam lupa. Ola kari bagi kata gundari, itu satu kunci. Enda kuidah ia jenda duana. Melala kalak mengket rumah, nungkun motor mbaru ia, tapi orang tuana banci. Enda kuidah si. E makana teruslah pupukndu keluarga si enda pe, labo kerna firman Tuhan pe mengajarisa kam. Harus kam, ketika kam membenci saudara, terlebih-lebih membenci orang tua, engkau tidak akan bisa masuk dalam kerajaan surga. Karena kita di samping mengandalkan Tuhan di dalam kehidupanta, di dalam kam masuk rumah baru enda Tuhan kuandalkenndu. Dan yang paling lebih penting lagi, akhirnya, karena kita terus mengandalkan Tuhan, masuk kita, mate kita, masuk kita bas kerajaan surga. Mengajari kami, agar kami, Tuhan, tidak untuk menjadi tinggi hati semua di tempat ini, tapi merendahkan hati. Kami percaya semua yang Kau berikan kepada hidup kami, Tuhan, terlebih-lebih keluarga Bapak Rehan di tempat ini, Engkau berikan yang terbaik. Ini semua bukan karena kekuatan kami, tapi semua kemurahan dan kasih-Mu bagi kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucapkan syukur kami. Haleluya. Amin. Kurang, kurang sini. Gelah ola ia genep. Hah? Maka enggo ia pas kari, 11 kalak. Sama melem dong. Ya, Mami. Oh, siwah, siwah sekali. Pitu, pitu, anu, siwah, 10. Kami kira salah caban. Enggo. Jadi kena kerja ni. Engko ne, kena perlu jenda, juh kami perlu mungkin apa? Pas ini kedua hari kira empat. Pasu-pasuna ka enak gila. Walaupun anu 17. Ya, kebun dua lah. Dendam baru kami ban kafe. Jadi termasuk ni. Kam ngerakken sama. Sana ada Mak Dudai. Oke. Enggo joh ada kari maka agak lambat dalanna, jenda nari pedas saja. Joh aja. Dari sini. Dari mana? Iya, ersikap-sikap kam harus teguh perdeden Tarigan, karena cikat kelian. Iya, Tarigan, kelian. Oh. Iya, em barang kam ersikap-sikap karena puang tinggal kami. Ginting, Ginting sendiri. Iya, karena man tukang puang, puang kami. Enda sare barang kam ersikap-sikap karena kita anak beru. Iya, man banta anak beru, bebere kita pungkuli puang si puang e. Asa. Man banta kita anak beru. Iya, man bandu kam kempu kami, karena enggo kam bengel rezeki kam karena kalimbubu kami, atur-atur ku benangku. Oh, telu, telu isapna. Ku ja sada ma. Oh, ya, kai mergana ma? Sembiring. Oh, Sembiring lenga je. Ku ja, ma lenga je, Ro. Oh, mau. Ya. Karena bangun arah Sepu, karena bangun arah Sepu sada tadi sada kampil saja wan kami mah. Wah, ya. Menaken percakapenta. Wah. Bangun. Tarigan lenga gok je. Enggo, ya. Ya, alokon saja lebe ma. Weh. Keliat. Lenga lit je. Si perdemui. Ku Herman aja, ku jaban kami, Man. Ia, enggo seh. Tading bas kampilna tading bah bangun. Ia, enggo seh kampil sukut. Ia. Senina si ngerana. Ban isapna tole. Ban telu isapna. Sepemeren, siberan, sipekalon tukur. Ah, enggo. Bereken man muda. Ena muda. Sepemeren, siperibanen, sipengalon tukur kam. La nge turikenndu nandangi kalimbubundu kerna puang kami, kerna kam manteki rumah si mbaru. I ja, kerna belangna, kerna biayana kai kerina, la nge turikenndu nandangi kalimbubu ka puang kami lebe. Gua kin enda. Nandangi kalimbubunta lebe. Gua kin ia. Biaya rumah enda 90 juta, belangna 7 kali 8,5, em kerina biayana 90 juta, em kalimbubu kami. Tapakna, bere mama, bere kalimbubu me enda man kami, em bangun kami rumah ena. Em perbetehken kami man kalimbubu kami. Terjang-jang banci kami ngerana, lit si nambahisa. I bas pagi-pagi enda enggo kita pulung i bas ulos enda guna mengketi rumah si mbaru. I jenda bujur kukataken man kalimbubu kami, sukut Sembiring mergana, si ngalo bere-bere. I jenda la bandu kami kemelan, kerina bere-berendu bage pe ntah kalimbubundu. Enggo me enda dem los enda kerina. Bujur kukataken man kena kerina. I jenda sitik kubelasken 90 juta uang bangunenna, lebar bangunenna 7 kali 8,5. Adi kiranna tapak, enda bere kalimbubu kami nge enda man kami, sekerangen jang anak diberu nina. Jenda bujur kukataken man kena kerina. Iya, jadi sentabi dingen mehamat nandangi kam, kerna kalimbubu kami, kerna kaka kami. Jenda ndai enggo erbelas bere-berenta pe kempundu, i ja kerna sura-surana. Jadi ibanna me enda kerna rumah, ukurna 7 kali 8,5. Saja ngenca kerna tukang pe enggo me enda urati kami, enggo me enda erkedungen ban kerna bere-berenta pe kempundu. Jadi bas sada enda kerna lokasi, em kap kerna tapak. Bas sada enda erpenungkunen kami nandangi kam senina kami. Nina anak kami ndai, pemere kam kalimbubu nina. Bas sada enda mo payo nge bage. Iya, jadi bage kalimbubu kami, tangkas nge enda begindu, reh nina senina kami pe kerna tapak enda, memang bere sura-sura kami pe sehken kami nge enda nandangi bere-berenta pe kempundu nina. Jadi, i ja i bas kerna acara, kerna turi-turin rumah si iban bere-berenta pe kempundu, terjeng bagenca kap kami. Tambah tolena, ntah ja pe ndai erpenungkunen kam atendu, baik kam kerna kaka kami, si ngalo perlinciken, la ketadik bage pe kerna si pedemui, bage pe terlebih kam kerna kalimbubu kami, bas sada enda, banci nge enda kam erpenungkunen nandangi bebere ntah pe kempundu. Kataken bujur, nterem enggo kena reh, gia kami perkataan kami, la bagi ukur, tah selipken kami bas pintu rumah, tah la kami jumpa, titipken kami man teman kami, ola sangkut-sangkut ku pusuh kena, ajar-ajari kami, em kalimbubu. Puang kalimbubu, em cakap kebeluhen kami. Bujur, e lit bue si nambahisa. Mergana, bage pe singalo bere-bere, arah ke singalo ciken-ciken. I jenda, ntah kin melalui telepon nge enda penenahi kami, ntah pe silepken kami undangan nge enda teroh-teroh labah kena, i jenda ola tama-tama sangkut ukurndu, i jenda kami kerina mindo maap man kena. Labo ban kena teridah i bas kami kalak la lit e, bujur kukataken man kena kerina, labo kelek kami medungos akap kami bas kuta enda, enggo kita nterem jenda kerina bas bale desa enda, guna pertunggungken sabung ke rumah si mbaru enda. Bujur kukataken Tuhan Yesuslah pagi si nampatisa kerina. Erlimpahlah pagi rezeki kena masing-masing i bas tengah-tengah keluarga kena. Bujur kataku e labo kata penutup, lit denga nge enda si nambahi. Waktuta pe enggo menda ciger, enggo menda si pedalan ndai, dalan kampil, enggo ka menda kita, kalimbubunta pe puang pe enggo kerina kumpul. Jadi enda menda sukut Sembiring mergana i bas kuta Beruang enda. Lit kari nge enda nambahisa si bali ka si nari, em ku erkiteken puang kalimbubu. Jadi bagenda, puang kalimbubu kami, bage pe kam kalimbubu kerina tugu anak beru, anak beru menteri, bage anak beru singukuri, reh nina anak kami enda bage pe permen kami. Ia, saja ande undangen enda, memang ande kita ngundang latih kin. Latih. Hanya saja, bagi kam, bagi puang ni puang kami pe, melalui telpon bage enggo ban anak kami enda, ola ukur-ukurndu kitik. Deba kari, ia. Sodorken anca undangen, bah lebe-lebe rumah e. Igua maka la reh tongat ndai. Sabap ande kerina kari timai, bage enggo melawen. E lebe bas bagenda tugu anak kami arah permen kami. Jadi bas ade pe, ia bujur kataken kami man bandu kerina kalimbubu ras puang kami, enggo kam reh ku bas los i Beruang enda. Jadi, erkiteken kai, engkap mantekisi rumah baru. Ndai enggo menda ban acara gereja. Enggo menda ndai ban, kai nanti beras. Enggo menda ndai ban rumah nari. Ngarak ka nge enda ndai rumah nari ku jenda. Jadi bas pangata pengalo-ngalo enda, lit denga kam kari, lit denga kari bandu kata pasu-pasu, engkap tugun permen kami arah anak kami, kam puang ni puang kami, lit denga kari ban kami panggung kami. Bage i bas jabu bebere ntah kempu kami ning kami, si bas wari si sendah enda me kerna mbengket rumah si mbaru. Jenari kam si nihamati kami, tah lit je kam tugun kalimbubu ntah puang kami ning kami, e sentabi ning kami. Jenari ning kami oratna kal situhuna, e karna puang enda Sitepu mergana. E kami jenda enda me kehamaten aras Ginting mergana, enda me maka kami pang jenda bage. Tapi nina sembuyak kami enda, e sampati aku kami erbelas nina, maka sada ka nge enda kata kami. Bage me akap kami, bujur, selamat ning kami man bandu kam, bebere kami ntah kempu kami ning kami, i ja i bas penuri-nurikenndu ndai, i bas erpagi-pagi ndai enggo menda benai acara, bengket rumah ntah pe buka kunci, enda arah gereja ma bage. Tentu bas si e pe enggo menda melala kata ialokenndu uga kin soratna. Nege ning kami i bas kegeluhen enda, e ning kami la kam, adi nina tua-tua si nai, adi enggo lit terbanca rumahna, enggo lit ingan pencarienna, Enda enggo me tergolong ia kalak si sukses, kalak si enggo ipasu-pasu Dibata. Em ia ukurna la, enggo lit rumah, enggo lit pencarian, sangap mupus anak dilaki anak diberu, enda enggo tergolong enggo sukses. Artina, bujur ninta man Tuhan, kam enggo termasuk kelompok si, ola kari ninka terdauhen. Adi nin terdauhen bagi ridi bah lau nge enda kita, teruhen te pe melala, datasen te pe melala nge. Oe, ridi kam lau Kiongah, lau Malirah la kam, datasen ndube melala. Teruhen te pe melala kam. Tapi kam enggo termasuk, ya, sukses, enggo terbantu. Melala ka kubegi merawa diberunda kedah, tasak engko kari rumah nina, berarti labo nari ingan ari-ari he. Enda ingan ari-ari. Mejile ras langna, aku melala ka nge enda kuidah, rumah galang tapi la metunggung man nihinen. Lit ka nge enda kuidah, kitik tapi metunggung ka man nihinen. Engkai, beluh nca ncibalkenca. Adi sempat ndai banna dapurna arah lebe, terasna arah pudi, mungkin la metunggung ia. Tapi karna ngasup kam ncibalkenca, ngasup kam ngatursa, uga rumah enda gelah metunggung, tentu, dapurna arah pudi bandu, jadi enggo mejile ia. Wenda. Seh sura-surandu, cawir kam metua, enam toto kami kalimbubundu. Buka kunci. Maka man kam bere-bere kami, rumah enda, bagi kata pendeta la kam, kuncina darat ban. Jadi reh pe kami enda, banci kami ku rumah. Adi bengket bandu kuncina, ya, apai pe kami enda kalimbubundu reh, la derek ku rumah. Jadi em pe ka kata persinget bah kami nari mamandu. Bujur. Aku pe, ia, bujur ning kami man bere-bere kami ras kela kami, di usia nguda denga bagenda, enggo terbanndu rumahndu galang. Kami kalimbubundu, bangga kami. Bagi kata si pemena kalimbubu kami ndai, adi enggo terban rumah, lit ka mata pencarin, enggo sukses nina. Saja, sada nca pindoken kami man bandu, bere-bere kami ras kela kami, adi gelgel e idah kami kam bagi perik si dua-dua. Kompak kena, enggo ka terban kena rumah. Jadi, ola denggo nca rumah mbaru enda lit ka peraturen mbaru ban kena, ola, banlah peraturen si lama, tetap ikutken si lama, ola ban peraturen mbaru. Aku pe bage nca beluh ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina, lit denga kita si nambahisa. Kum ndai lit cakap ban kalimbubu kami, bage pe teman kami sedalanen kerina jenda, Ginting mergana temanku sedalanen. Aku pe daka mengataken selamat man bandu duana. Enggo kam beluh, enggo kam ngasup erban rumah inganndu tading si mejile. Jadi bas enda arapenku daka kami kalimbubundu, kepudinna daka merbuena ka rejekindu, oke. Nah, meriahna ka ukurta. Cuman sada ngenca kupido bangsa nari daka. Persada arihndu, oke. Bagi kata temanku dalan ada kam, ola kerban peraturan baru kan, angkandu inget peraturan baru nene. Ya, zaman si gundari bage, jadi enda si la perlu. Nah, jadi kami pe daka bangga kami, kami mamandu, enggo terbanndu rumah megah, daka kami pe sangat bangga. Nah, tutusindu ncari, kelengindu ncari, tambahi ka, pai ka, ergalang naga bage. Nah, jadi aku bage mencakap-cakap bah aku nari, lit denga kok si nambahi sebab. Kami, ndauh nge kami, Marike, tapi seh pudun e man kami. Ndekah me kirana kami maka sitandan, sekitar 8 tahun denganglah sitandan kami, lang tegun adum ras papak kami ngenda kalak Ginting enda maka kami seh jenda bage. Jadi man bandu Enggo kam ertenah, sehat-sehat kena, cawir kena metua, enggo ban kena rumah kena. Bagi kata ndai, ula ban peraturen si mbaru. Jadi uga pa kalak erjabu si enggo danamindu, begelah kam, nakku. E maka aku mamindu, selamat kam mengketi rumah mbaru e. Tuhan Dibata enggo berena pasu-pasuna, ngap-ngap ngarak-ngarak masuk rumah mbaru anak beru menteri kami. Selamat ningku man kam, anak beru menteri kami. Enggo terbanndu rumahndu, la terjeng rumah nca banndu, kepeken undangndu denga jelma si nterem. Jadi bas si e anak beru menteri kami, kam enggo cukup sukses. Tapi suksesndu e langa bo pagi erkedungen, adi langa pagi dahindu kerja jelma si nterem. Jadi, bas si e pagi em dalanndu bere, ndahi kalimbubundu, puangndu, ras tenah anak berundu. Jadi si barem cakur belas, bujur. Turang impal, selamat manteki, apa, rumah si mbaru. Aku pe bangga nge aku nggit natap kena bagenda. Malem ateku sada arih kena. Lit kari si nambaisa. Pulung bas jambur enda. I jenda ngerana sitik aku, bujur ning kita man Dibata, i ja bas pengarak-ngarakna banci kita pulung bas jenda. Selamat ning kami man kam, turangku ras Risma i bas masuki rumahndu si mbaru. Jenari ke depanna tambah rejekindu, sehat-sehat kam ngiani rumahndu si mbaru. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si bage ngenca, bujur. Pe anak kami. Kena enggo terban kena rumah, walaupun kitik, tapi sederhana. Jadi, kupindo man kena, ke depanna, olanai kena rubat-rubat. Ertoto kena, erlitnalah rejeki kena. Ande kam tutus atendu ku gereja, ande kam si ku gereja, tutus atendu ka ku gereja. Ola kari sanga perlu ngenca kam atendu ku gereja. Jadi ande ku gereja endalah kam, ya, seminggu sekali harus kam ku gereja. Bage ia, e nge ngenca pesan mamandu bage. Tutusi ka, apai pe tujuanna kerina mehuli nge kerina. Baik Kristenna, baik Islamna tujuanna sama nge kerina, mehuli nge kerina tujuanna. E maka, ya, bagenda kami pe, ya, terbeluh kena, ya, enda bagenda kap nunggu teremna reh, ya, tatap-tatapndu kakadente, kalimbubunta kerina puang ras ni puangta, kinari ku lebena, kai pe kataken kalimbubunta, lampaslah kena reh, kita ras kerina ku jah, kuangka kena kela kami, ma bage Risma? Em catoton kami, e maka, enda sembuyakku ka, erbelas pangudandu, serahken sejahtera man banta kerina. Sinihamati kami, puang ni puang, bage pe tugun sembuyak kami, Bangun mergana, bage pe Setipe mergana, sepengalon ras pemeren kerina. Jenda kami sitik erbelas me, piga wari si lewat reh kam ngataken man kami, reh kam Bapa Uda, lit rencana kami masuk rumah si mbaru nindu. E kami sangat bangga sekali, erkiteken la sangka kami bage denga kena ngudana bas perjabun kena enggo danci ban rumah si mbaru. Ge tanpa diketahui kami bage Bapa Uda kena. E, kami sangat bangga. Jadi, ertoto kami man Dibata, bagi kata si pelebe ndai, puang, rani puangta ndai kerina. Adi enggo tambah rejekita, lit ka rumah netap enggo. E jadikenlah pagi rumah e menjadi teman ari-ari untuk mencari ku arah lebih baik ka. Ola bagi lit istilah kalak Karo, seh sura-sura turah sinanggel. La cocok bas kami, mang kandu nge. Seh sura-sura turah sinanggel. Sinanggel enda mbue, ma bage macamna. Lah kam, kami la kap kami cocok bage. Adi kena enggo tingkat mapan. Tingkat mencari, enggo lewat tingkat mapan, enggo lit rumah, lit enggo kempu. Enggo mapan, enggo bayak. Lit ka sanari tingkat mencari teman. Indah nge ngasup ku rumah teman e. Gelah adi tingkat mencari teman enggo terakhir. Usahaken kena pagi tingkat mencari teman. Bagi kata bapakndu ndai, tingkat mencari teman enda, endam ndai. Lit kade-kade si ngundang, baik anak beru, kalimbubu, teman meriah, anak kuta. Ula pagi ka litlah odoh, litlah edih, segala macam bisnis odoh edih. Ola, idahndu e, jelma si reh e kerina anakku, tading kerina, kerina dahinna. Sehat-sehat kena duana, ndeher rejeki kena duana, cawir metua. Em kuakap situhuna. Jadi, kataku enda pe labo kata penutup. Nterem bangun e, beluh kena ngerana. Kade, dahindu kerina nina, anak dahindu pagi rusur lalakon e dah kam, labo kena erdahin. Atur ia, la derek pagi duana sekalak, la derek suari berngi, gelah reh ia, bage ia. Menggo, enca kata tambahan, ola pagi bage nina mama ndai, pagi asal lalakon reh kena, la kena erdahin. Menggo, ia, jadi, emca kata bas aku nari, apa e tole si nambaisa? Ninta man Tuhan, la kam pasu-pasuna dengan kita maka kita tedis ende. Jadi bagenda kempu. Kerna ajar ras pedah ntah pe kata pemasu-masun, enggo me mbue nibegikenndu. Adi kubelasken pe kari la kam bage-bage ka ngenca. Jadi maka kutangkap ni enda aku ntah labo payo tandaindu ntah la merambu-merambu nge la kam. Enda bapandu enda enggo tugun anakku, si buatna permenku. Jadi Perangin pe mergana aku pe Sembiring, enggo me kami sada ingan kundulen e. Nje erkalimbubuken Ginting ah enggo kami. Aku si kalimbubu labo erdalan emas ma bage kin, nge si ndapeti ku aku. Nah, jadi bage me kami si ngerana kerina jenda la kam lit nge terusenna. Adi la ka kari aku ngerana, ya gua ka nge enda ateku agin enggo ka suruh bapakndu enda. Jadi kam erbolang bangku. Jadi, kami pe bolangndu la kam masu-masu nge enda. Jadi bagi kata bapakndu ndai, adi kai kinitekenndu, ntah Islam ntah Kristen kai gia, tutusindu. Nge ma basa kita maka jadi rukur derek mehuli. Jadi bage me ia. Jadi bagenda me ncakap kata gua tambahindu ngan.